Oh my God. This is Bobi Wine in Luka. Oh my God. Kaka TV Uganda. Abantu baluka mwebale inno kunaniriza okutwaniriza. Abantu baluka sangaire inno okwira kwe waife waneruka. Abantu baluka wano waife wene wano waka. Kansoke mbeyandule. Inze bandeta Kyagulanyi Ssentamu Ngobi. Ulira ekyokubona oti bandeta Ngobi babere tinsobi. Ekyokubona oti nenda ino Olusoga eyo tinsobi. Ekyokubona oti Olusoga banenda eyo tinsobi. Kambabulire kino ze baba wange omugenzi Ssentamu ng'akali kufa yankobera oti dada wa dada we yaliwo aluuka era yaziikibwa luuka. Ebyo bya halaali baali bamwetabwako myaka gya 18 something. Biseera byairanga Buganda ne Busoga bakali wamu. Era kidi tuwaneruka wakyaliwo famire yange. Kidi kyabala abakaliwo aye abandi basenguka bajayiganga. Era abakaire beyiganga Yes, please subscribe if you have just joined our channel. Subscribe to the channel. Subscribe if you are new here. Subscribe ngaba wakatega take sawa zino.
kizibu naye nga tutuuse ku olwokutaano pulezidenti waffe Yes, okay. Nga bakyagala maso kwadda nga batereza ebyuma. Nze ndi mwana wa Luuka. Kidi nti ne famire yange batenda lekaali Luuka. Aye abandi bazenguka bajayiganga. Era abakaire bayiganga bayidi omwami ebaali beeta Sekaayi Bwagu oyo dada wange. Era ne mutabani wange omukulu bamweta Solomon Kampala Sekaayi.